oi, üldse ei ole rahalisi jõulukingitusi vaja. Mina olen sellisest perest pärit, kus ei ole kunagi olnud kalleid jõulukingitusi. Aga kui üldse raha ei ole, siis on eriti lihtne, sellepärast, et siis saab ise midagi head teha. Tule mulle külla, teeme koos kooki. Sest magusast ei ütle mitte keegi ära. Väga hea kingitus on see, kui sõber tahab mulle külla tulla, minuga koos õhtust süüa, aga ise selle õhtusöögi teha ja pärast nõud ära pesta. Ma väga naudin selliseid kingitusi. Minuga võib alati minna metsa matkale, isegi talvel ja suvel ja sügisel ja siis, kui sajab pussnuge alla. Ta võiks mulle kirjutada hästi pika kirja. Kõigest sellest, mis ta tahaks mulle kirjutada. Kindlasti räägi poliitikast ja rahast. Lähed tülli. Mina läheks täna oma maakodusse, paneks kamina kütte, kütaks sauna soojaks. Ideaalis võiks seal olla lumeang selle sauna taga ja ma arvan, et see võiks olla siuke äge jõul aastal 2020. Meil on perega jõuludeks nüüd juba 10. aasta. Selline traditsioon, et me ei shople hullumeelselt, vaid umbes kuu aega enne jõule teeme iga kord midagi uut moodi oma kätega kõigile kingituseks. Ehk siis meie jõuluvana toob ise tehtud kingitusi kuuse alla, mis on eelnevalt koos valmis tehtud ja siis jõululaupäeval tõmmatud loosiga selgub, kes kelle tehtud meistelduse endal saab. Teist aastat harrastan talisuplust. Olen hästi vaimustunud sellest ja möödunud aastal ma käisin 31. detsembril ujumas. Suplemas on vist täpsem öelda. Tohutu torm oli ja Rohuneeme rannas olid lained nii suured, et käisid iga sekundiga vastu kallast. Et ma nüüd tahaks, et ma jõululaupäeval ka läheks vette, merre. No täiesti uudne võikski olla see, et kõigile ei peagi nagu alati kingitusi tegema, et minule isiklikult piisab sellest, et kui sa saad lihtsalt lähedaste inimestega kokku. Uus traditsioon jõuludeks. Inimesed, palun võtke aega. Rääkida kaugemate sugulastega sellest, kuidas neil tegelikult läheb. Mina olen Kihnust ja Kihnus on täiesti teistsugune jõulutraditsioon. Et nii kui kirik saab läbi, nii võivad kõik üksteisele külla minna. Ja Kihnus on nagu õige usk ja õige usus on nii, et külalised on nagu jumala kingitus ja siis, kui sa peale seda jumalateenistuse lõppu lähed kellelegi külla, siis kõik ootavad ja kõik lauad on kaetud ja uksed on ööd ja päevad lahti jõulupühade ajal. Ma soovin, et see traditsioon jätkuks. Eelmisel aastal mul endal käis vähemasti 100 külalist. Jõulude tunne võiks olla meiega kaasas aasta läbi. See tunne, et me tahame olla natukene paremad, kui me oleme ja teha asju võib-olla veidi rohkem teisi arvestades, kui me võib-olla muidu teeme.